3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqnyir-aq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif khawf tiqkawv lof parya mawrjoer mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Uqshoe nar aqnyir saqlaq ma maqlir nae mawrjoer ngaq arlawq. Nymr pov jawr aryaq haiq laer tiqnyiq par-aq arlawq, aqyuif nyir deuq bisiq bigaq jeq khawf ngeur ma. Yawbae nar beu aqnyir saqlaq ma maqlir aryaq nar naqli kov laf-awr nae shif laf keuv ma lawr arlawq. Nymr pov nar haiq heu jawr nae nar, aqyawf aryaq nar naqli kov laf geuf-awr nae shif laf geuf keuv arlawq. Shif laf arciv civ khawf dzaeq nga lawr nar ngaq-euq nar, aqyawf jir nae aqyawf narkhan nae naqli shif laf arciv shif laf geuf nar-anr paw nae nar yaef laf geuf keuvni ngaq nae yamawr joer nga arlawq. Teumirnae aryaq arciv civ laer maeqshuif paw ir jiv le arlawq. Heu bisiq bigaq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif khawf ni laqkhaq caer mya. Yawqha navluf yawmuiq jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Nar, heugar yawqjawr navluf arlawq, yawqyamq navluf kharjanr ngae, heugar yaerdawq khawqnymr paw nae, laeqkaq kharjanr ngae mae, aqgeu ngae yar khawf ni, cantae caer haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Heugar maqmuiq paw jawr nae haw aqyuif nyir maqaer, heugar lawq, jeqhaq meuq-eu khawf muiq-a, aqgeu gar jawr nae haw aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni, guiqlanq huiqma arlawq, yawqjawr navluf cantae caer haw naeqlaf-awr nae, tersar khawf aqjox nya laer khawf ni bof khawf naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae, nymrcif nar, haiq laer garkawv yawnymr nymr laer yurlaf-awr nae ghaq biflar jeq khawf ngeur ma. Yawqjawr yawq nar beu laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq lafkhoer nae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma lawr arlawq. Aerkhawf ni nymrcif nar, iqnan nar mirkhanq-anr nae aqdaq arnan pyeuf nga arlawq, วันที่ 16 วันที่ 16 jawrnan nan iqnan tsaqlar nga. Mirkhanq khanqlan ni arlawq, aqdaq arnan, Kalizaq mur yawqgar navluf khawf muiq-a, aqdaq arnan-anr tafler-awr nae, aqdaq artaq heu-eu guiqlanq huiqma laer aer-eu heu, yawbui hmq janr nga arlawq, yawqgar navluf lawr, mirkhanq yawqkhanq navluf lawr. Nar teumirnae, nymrcif nar, aqdaq arnan-anr tafler-awr nae arciv yawnymr nymr laer yur-awr nae, arjeq ghaq biflar-eu jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Nar, heugar lawr, guiqlanq shar caw naeqlaf yawf arlawq, yaerdawq khawqnymr paw nae, garmr cawqdeuq maqaer, yawqghaq navluf arlawq, zaq maqaer, yaerbof jawrghaq maqaer, yawmuiq jawrshar dov-awr nae, maeqhu paw li ganr li nya ni arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းက အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့ ဆုံတွေ့ခွင့်ပြုတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ အခုက ရာသီဥတု ပြောင်းလဲဖြစ်တယ်။ မိုးရာသီလည်း ဝင်လာပြီပေါ့နော်။ အခုကတော့ မိုးရာသီလည်း ဝင်လာပြီ။ တောင်ပေါ်မှာနေတဲ့ လူတွေပေါ့နော်၊ စပါးစိုက်တဲ့ လယ်သမားတွေအတွက်ကတော့ ဒီနှစ်ကတော့ မိုးစောစော ဝင်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက် စပါး စောစောလေး စိုက်ရတယ်ပေါ့နော်။ ကျမတို့ရွာမှာလည်း အဖေက သောကြာနေ့က စပါးသွားစိုက်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ တစ်ဖက်ကကြည့်ရင်လည်း ကျေးဇူးတော်ပေါ့နော်။ ဘာဖြစ်ဖြစ် ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးဖြစ်ဖြစ် ဘုရားကျေးဇူးတော်က လုံလောက်ပြည့်လျှံလျက်ရှိပါတယ်။ အရင်နှစ်ကတော့ မိုးမရွာလို့ အခက်အခဲဖြစ်တယ်ပေါ့။ ဒီနှစ်ကတော့ မိုးက 4 လပိုင်းကနေစပြီး မိုးအဲ့မျိုး အဆက်ဆက်ပြီးတော့မှ ရွာလာတယ်ပေါ့နော်။ အခုကတော့ ဒီ 6 လပိုင်းကုန်တော့မယ်။ ဒီနောက်တစ်ပတ် နှစ်ပတ်ဆို 6 လပိုင်းကုန်တော့မယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ 6 လပိုင်း 7 လပိုင်းဝင်ပြီဆို မိုးတွင်းဝင်ပြီပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျန်းမာရေးလည်း ဂရုစိုက်ကြပါ၊ စိုက်ကြပါလို့။ မိုးတွင်းကျတော့ ခြင်လည်းပေါတယ်၊ သွားတာလာတာပေါ့နော်။ ကားမောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဆိုင်ကယ်မောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် သတိထားပါလို့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမရဆွေ ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဒီနေ့က ကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှာ ဖခင်များနေ့ ကျင်းပတယ်ပေါ့နော်။ ဖခင်များနေ့ ကျင်းပတယ်။ ဒီဖခင်တွေကို ကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ဂုဏ်ပြုသောအားဖြင့်ပေါ့နော်။ ဒီကမ္ဘာတစ်ဝန်းမှာ ဖခင်များနေ့ကို ကျင်းပကြတယ်၊ လုပ်ကြတယ်ပေါ့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မဒီညတော့ ဖခင်များနေ့နဲ့ဆိုင်တဲ့အရာလေး ကျွန်မရဲ့အသက်တာထဲမှာပေါ့နော်၊ ခွန်အားရတဲ့အရာလေး ယူလာပြီး ညီအစ်ကိုမောင်နှမရဆွေကို ခွန်အားလာပေးတာဖြစ်ပါတယ်။ သူတို့က ခွန်အားယူကြဖို့ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်မတို့ဒီညပေါ့နော်၊ ခွန်အားယူဖို့မသွားခင်မှာ ကျွန်မတို့ ဟိုဟာပေါ့၊ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်မယ်။ ပြီးရင် ကျွန်မ ဗမာသီချင်းတစ်ပုဒ် နည်းနည်းလေးဆိုမယ်။ အကုန်လုံးတော့ မဆိုဘူးပေါ့နော်။ နည်းနည်းလေးဆိုမယ်။ အဲ့သီချင်း ခွန်အားရလို့ နောက်တစ်ပတ်ကျရင်တော့ အစအဆုံး ဆိုဖြစ်မှာပါလို့။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ အရင် ခွန်အားယူမှာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Aqnyir nyir deuq nymrcif nar, dawqcar tiqbymr narhaq ir ma arlawq ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer aerkhawf ni, dawqcar tiqbymr narhaq nar ngar ma-eu dawqcar tiqbymr arlawq, arcir cuiv car mawf nya. Dawqcar bymr ghaq yawduima yalar-awr nae yaler dawqcar pyeuf mirnae khawf ni ngeur ma arlawq. Laqma-anr deuq nga nya, aqsurghaq bi ir nmr laer aer-eu dawqcar car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, noeqshaq luf nga, iqbaxzaq gaq-awr aer-eu, aqsurghaq aqdui gharduq bi-a, aqdui gharduq aqsurghaq bi nmr. Sanqpaq Miqyaer, Ngar-eu gar jawr ma Miqyaer-or laer yawqha kur ngae-aer, Miqyaer-euq tersar gaq-awr nae aerkhof naeq-eu arlawq. Ngar gar jawr ma Miqyaer-or laer Irsaqyar nae aerkhof naeq-eu dawq pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer Miqyaer gur-eu tersar nawr gaqduq nar arlawq, sarjax zif lafkhoer daefzir lawr-eu nae Miqyaer maeqnan cantae heu taf-aer poeqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq maqjav nya arlawq. Aqyuif nyir deuq, teumirnae Miqyaer kur-eu khoer nmr yaduq nga lawq lawq. Nar uqshoe aer lawr ngar ma-eu dawqcar tiqbymr dawqtawvluf car jawr aqcuiv cuiv car mawf nya arlawq. Mirnae heugar nymrcif ngaq naeq-aer jawr aqyuif nyir yawqha navluf arlawq, maqmuiq pawnae jawr deuq nar beu ma dawq ghovshaw nya deuq nar ghovshaw nya mae arlawq. Nar aerkhawf ni heugar heupaw pav nae oedov deuq khawf ni myaqmyaq tiqpav nar ma-eu dawq ghovnya-awr nae ngaeq nya jir jawr nga arlawq. Teumirnae maqsar paq laer noeq ma arlawq. Dawqcar bymr nar gaqhaw deuq nar siqnya taef-a arlawq. ဘဝခက်ခဲတွေလည်း လူတိုင်းမှာရှိပါတယ်။ ကြုံဆုံရမယ့်လူဝရဲ့ အခိုက်တခါတအဲတဲ့ပဲ ငိုပြီးတစ်ခါပြန်ရမယ် ရေပြီးတစ်ခါပြန်ငိုရမယ် ဘဝဟာလဲလဲနေပါပဲ သူငယ်ချင်းရဲ့ ဖြစ်ပြီးအပြတ်မှာပဲ ဒါလူဘဝသဘောတွေပဲ ဒုက္ခဒုက္ခအားလုံးတစ်လှည့်စီရှိပါတယ် ဖြစ်လာတဲ့ဘေး ပြစ်လိုက်ရုံပဲ ဘယ်တော့မှဒုက္ခရှုံးမပေးနဲ့ အားတင်းထားဖို့ဘဝတိုက်ပွဲပဲ ဝါဆိုရနေတလဲမြင်တလဲ အခွင့်ကောင်းတဲ့တကယ်ကိုများတယ် ကြံစည်တိုင်းဖြစ်မလာတဲ့အခါ မင်းစိတ်မပျက်ပါနဲ့ လူဆိုတာလေးကြတတ်ပါတယ် ဒါပေမဲ့အဆုံးထိမရောက်စေနဲ့ မင်းကြိုးစားပြီးတော့ ချိန်ချင်းပြန်ထားနိုင်တယ် ဘဝဆိုတာနေတလဲမြင်တလဲ အခွင့်ကောင်းတဲ့တကယ်ကိုများတယ် ကြံစည်တိုင်းဖြစ်မလာတဲ့အခါ မင်းစိတ်မပျက်ပါနဲ့ လူဆိုတာလေးကြတတ်ပါတယ် ဒါပေမဲ့အဆုံးထိမရောက်စေနဲ့ မင်းကြိုးစားပြီးတော့ ချိန်ချင်းပြန်ထားနိုင်တယ် မင်းကြိုးစားပြီးတော့ ချိန်ချင်းပြန်ထားနိုင်တယ် Awrjeq lawr, aqyuif nyir deuq awrjeq, uqshoe dawqcar bymr nar beu Yeqsur kur tersar yagaq nae nga lawr. Aer-awq ni nymr heu ma-eu dawqcar nar, aqdui ha daefzir lafkhoer guirdeuv ghawqmya jeq nae yadeuv nga lawr. Ghawqmya pov coqdzae-ir khawf jav-awr nae, aqjox paq nga, nawr ya uir aryaq khawf jav-awr nae, ngoer aryaq khawf jav, ngoer aryaq jir nar khawf ni uir aryaq jav lar laer, daefzir lafkhoer ghawqmya jeq yatanq puq mir-a lawr lawr. Nar, aqdui ha daefzir lafkhoer guirdeuv heu yawqjawr navluf yadeuv nga. Dawqcar-eu bymr aertaq lawr lawr. Daefzir-aq, coeqtoeq coeqdav jav-awr nae, ဘဝဆိုတာ နေတလဲမြင်တလဲ daefzir nar coeqtoeq coeqdav jav-awr nae, aqjox-aer paq nga. Yawqha daefzir lafkhoer coeqtawq coeq ghawqmya yamawr ngae tiqjawr, ghawqmya pov coqdzae-ir mir-a lawr lawr. Aerkhawf ni, nawr turkhof lar-awr nae siqnya heu-aq lawr, Miqyaer ghaq-anr ghoe nae turkhof lar nae siq khof lar nya nga lawr. အကွေ့ကောက်တွေ တကယ်ကို များတယ်။ ဘဝမှာ ကျွန်တော်တို့ ဘဝအသက်တာထဲမှာ အနိမ့်အမြင့် အမြဲတမ်း ကြုံရတယ်ပေါ့နော်။ အခက်အခဲ ပြဿနာတွေ လူတိုင်းမှာ ကြုံရတယ် ရှိတယ်။ ဒါပေမဲ့ မင်း လဲကျတိုင်းမှာ ပြန်မထနိုင်ဘူးဆိုရင် ကိုယ့်ခွန်အားကို ကိုယ့်ဟာကိုယ် ငါမတတ်နိုင်ဘူးဆိုတဲ့ စိတ်နဲ့ လဲကျသွားတာလား။ ဒါမှမဟုတ် လဲကျသွားတဲ့ ပြဿနာထဲမှာ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်တော် ငါနဲ့အတူရှိတယ်၊ ကိုယ်တော်ခွန်အားနဲ့ ငါပြန်ထမယ်ဆို ပြန်ထလာတဲ့အခါမှာ အံ့ဩဖွယ်ရာ ဘုရားရဲ့ လုပ်ဆောင်မှုတွေ မြင်တွေ့ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Nar dawqcar-eu bymr nae tafler-eu teumirnae, daefzir lafkhoer cawqtuq cawqdav ghawqmya jeq yapuq yamawr mae lawq. Aerkhawf ni, nawr ya tur khoflar ngae, Miqyaer lafkhoer ghaq yawr tur khoflar ngae tiqjawr, yawqjeq nya lar-eu mae lawq. Nar, yawqha yawqjir lafkhoer mae-aer yawqha ghoer cawq lawq. Ghaq cawq nar khawf ni gheu tur naeq-awr, nawr ghaq cawq ngae khawf ni gheu tur naeq tsawrhaq khawf jawrlar taef-a lawq. ကိုယ်လဲကျသွားတဲ့အခါကျရင် သူများလဲကျတဲ့အခါမှာ ပြန်ထူပေး၊ ကိုယ်လဲကျတဲ့အခါမှာလည်း ပြန်ထူပေးမယ့်လူ ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို နည်းငယ်လေး ဒီသီချင်းနဲ့ ခွန်အားပေးချင်တာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မ အရမ်းခွန်အားရတဲ့ သီချင်းဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီ YouTube မှာလည်း ရှိပါတယ်၊ နားထောင်လို့ရပါတယ်ပေါ့နော်။ သူငယ်ချင်းထံသို့ ပေးစာလို့ သီချင်းခေါင်းစဉ်က သူငယ်ချင်းထံသို့ ပေးစာလို့ ရေးထားပါတယ်။ Letter to Friends ပေါ့နော်။ သူငယ်ချင်းထံသို့ ပေးစာ။ သီချင်းလည်း အရမ်းအဓိပ္ပာယ် အရမ်းကောင်းပါတယ်။ ဆရာဒေးဗစ်လတို့ ဆိုထားတာ၊ ဆရာဒေးဗစ်လနဲ့ ဟိန်းထက်အောင် ဆိုထားတာပေါ့နော်။ တချို့ မိန်းကလေးလည်း ပြန်ဆိုထားတာ ရှိပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့ နားထောင်ပြီးတော့မှ ခွန်အားယူပါလို့ ပြန်ပြီးတော့မှ ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မ comment လေး မင်္ဂလာပါဆရာ၊ မင်္ဂလာပါရှင်။ ခုမှပဲ ဆရာမ live ကို ကြည့်ရတော့မယ်။ ဒီနေ့က ဆုတောင်းတယ်ဆိုတော့ ဟုတ်ကဲ့ပါ။ သူငယ်ချင်းတို့ ပေးစာ ဟုတ်ပါတယ်။ အဲ့သီချင်းခေါင်းစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဟုတ်ပါတယ် မောင်လေး။ တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်လို့။ နောက်ဆိုရင်မှ ဒီတနင်္ဂနွေမှာ အမရဲ့ live က 7 နာရီခွဲကနေ 8 နာရီခွဲထိ ဖြစ်ပါတယ်။ နည်းနည်းနောက်ဆုတ်သွားတယ်ပေါ့နော်။ မောင်လေးနဲ့ တွေ့ရတာလည်း ဝမ်းသာပါတယ်။ Uqcif yawmuiq de, saqlaq ma-awr narhaq luf ma de, aqmeq. Eude guiqlanq huiqma de arlawr. Bofkhawf naeqlar nae ghaq bifnaeq laf aqyuif nymr-aq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Teumirnae iqnan nar ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawr. Ngar aryamq teu mya maqyaw, aqyuif nymr nymr laer laeqhmq laf jeq khawf ni ngeur ma arlawr. Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma, aqda arnan nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Happy Father's Day. Aqda arnan laqkhaq caer-awq laer, heulof-aer nae mawf mir-a. Heulof-aer aernar beu, aqda maqjawr deuq aqjox ya ghae-a nar laer lawq. Yawzaq-anr ngae nae aqda maqpar jawrni, Miqyaer jawrgar of jawrler deuq khawf jawr. Hawr nae aqda jawrgar nae aqda aqma ghawq-awr nae bi byaerdzae khawf jawr. Nar, aqda jawrgar nae aqda gar mr gar taef laejae mirnae, irkanr khawf ni aryamq teu nar maqbif hawmya jeq arlawq. Yawqha aqda nae tafler-awr nae hawmya jeq yapuq yamawr deuq khawf jawr taef-a arlawq. Khoer lafkhoer lawq, ngaqbur khawf ni tiq ghaq arlawq, aqyawf aqda maqmawr haw-aq. Aqyawf ngar, aqyawf pinuf ngae lawr, ngaqbur nymr faith, aqyawf-anr pinuf ngae aqyawf, uqma lafkhoer bala siqsiq anr nar aqyawf, ngar pyaq lawr, aqyawf aqda Miqyaer jawrgar of jawrler-eu mirnae, aqyawf daefle tiqnan-anr nae aqda maqya mawr haw-aq lawq. Hawmirnae aqda nuigaq ghawq ni aqyawf maqya-aq. Teumirnae ngar yawkaq kaq-aer guiqlanq shar caw ma ngaqbur gharduq, aqyawf daefzir huiqlar ngae Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq nuigaq heu, aqyawf daefzir-anr yawr nae Yeqsur Kali-aq, aqyawf aqda pyeuf mae laer ngar heulof-aer aqyawf-anr ghaq bifnaeq ma lawq. Aqbur aqda maqjawr mirnae, nuinyir maqya nya. Nar tiqpov nav aqyawf aerlar mae, aqda arfir nae janr maqjawr-a laer lawq. Arfir jawrgar myav of le-a laer aqyawf tov lof narhaq lar ngae, ghawqshaq shaq-anr myav pov ghae lar mya laf, aqnav ghae lar mya de aqyuif nyir deuq arlawq. Nar, aqda maqjawr-eu zaqdeuq gharduq arlawq, nuima lafkhoer yawduima-aer cuqtanq ciqtuv-a khoer, khoer lafkhoer ngaqbur ghawq tiq ghaq anr mae laer mawf jeq pyeuf ma lawq. Aerkhawf ni ngar aqyawf siqnya lar-awr nae nymr aqyawf ngaq khof byan kar lar mae lawq. Aqyawf aqda narhaq lar pov jav mae. Aerkhawf ni aqbur aqda Yeqsur-aq de laer lawq. Aqda Miqyaer aqbur jawr mae, Aqda Miqyaer aqbur gaq mae, aqma jir aqbur gaq ma de laer. Ngar yawqnan navluf yawqmir navluf uqcif yufler ngae aernaeq-eu dawq pyeuf ma arlawq. Aqyawf-anr ni nyir maqbi nyir mawf nya, Miqyaer siqnya mae arlawq. Miqyaer siqnya mae. Teumirnae aqyawf daefzir huiqlar-awr nae, aqyawf daefzir khoerpav aqyawf daefzir aqgeu aqyawf arkhof armyav khof lar-awr ni aqda maqjawr mirnae nuinyir nyir nya laer aer khoer hmq, tsawrhaq yaq pyeuf mirnae caev-anr lar pov baw taef-a lawr. Aerkhawf ni, ngaqbur Miqyaer-anr jan ma ngar aqyawf daefzir heular-awr nae Miqyaer nuigaq deuq aqyawf ya-awr, nymr nae ngar Aqda Miqyaer aqbur gaq mae laer aernaeq nmr ma-a lawr. Aqda Miqyaer nuigaq nae aqyawf gardzaq nae aqyawf huiqlar ngae khawf ni, Miqyaer garma can Miqyaer gharduq ngaeqdan yaqmiq bipyeuf naeqlaf Miqyaer-or laer heulof guiqlanq shar ma-a lawr. Teumirnae teu nar, aqda maqjawr teu-aq, nawr ngar janrnya gar maqngeur nga-a lawr. Aerkhawf ni maqjawr nar maqjawr lof hageuf coer ni lawr. Nar jawr nar khawf jawr lof hageuf coer ni hawr nae, jawr nar nmr maqsaq nga lawr lawr. Aerkhawf ni jawrgar nae aqda nuigaq maqya-eu zaqdeuq khawf jawr nga lawr. Aqda jawr aqma jawrgar nae aqda aqma nuigaq maqya-eu zaqdeuq khawf jawr nga. Hawr nae tiqdeuq nar, aqda aqma nae garmanr kaq-ir-awr nae jawr nae aqda aqma-euq nuigaq khoer maqya ni heulof khawf ni ghawqmya jeq nga-a lawr. Aerkhawf ni nymrcif heulof ghaq bifmawf nya. Aqda aqma nae ghawq-ir nae jawr khawf meuq-ar. Aermawf jeq aqda aqma nae garmanr kaq-ar nae yawqha taef-aer garmanr kaq nae jawr gar aermawf geufle lawr. Nar, maqngeur nar-awq ni aqda aqma ghawq-awr nae jawr-eu khawf meuq-ar. Maqngeur nar, ghawq aer nmr nmr yawmuiq nmr maqngeur ya-a lawr. Aerkhawf ni aqda aqma laer ghawq nae tiq ghaq tiq ghaq jawr nae jawr zaqdeuq gharduq, hawr nae aqda aqma jawr-eu gar nae nuigaq maqya zaqdeuq gharduq, aqgeu jeq ya tanqpuq lof khawf ni, nawr iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daefle heu-aq, Miqyaer nae aqda aqma teu bifnaeq laf-awr, Miqyaer nae bifnaeq laf mirnae, mirtsaq khoertav aqda yakur aqma yakur taq, yawduir ma guiqlanq huiq jeq pyeuf nga-a lawr. Aqda aqma maqya kur zaqdeuq-a lawr, arnavni-awq saqgaq ba nae aerle nar ngaqbur-a lawr. Aqyawf aqda laer kur mawf saef le-awq maqya kur-aq nymr-aq. Aqyawf uqma-anr ngeur nae, aqyawf aqda Miqyaer jawrgar uqjawr le mirnae, aqda laer aqyawf maqya kur haw-aq. Kur mawf saef gar nae aqyawf maqya kur-eu lawr. Nar, aqyawf aqda laer kur mawf nya ngaq-anr lawr, aqma-anr aqbur aqda laer ghawq kur, aqma laer ghawq kur nya mae-awr nae, aqma nar aqli maqngeur gar aqda jan kur laer aerlar yawf. Aerkhawf ni aqma, aqbur tiq ghaq gharduq-aq, aqda khawf aqma, aqma khawf aqma ma laer heulof aernaeq yawf. Nar yawf tiqpov nar aqda-anr laer gawr nar of ya taq naeq mae. Aerkhawf ni aqyawf hageuf coer ni gharduq yawshaq mae-aq nar, aqyawf gharduq jir yawshaq mae-a lawr. Teumirnae, Aqda Miqyaer-euq nuigaq yawmyaq yawmyaq myaq-aer yabi yawkhav khav guiqlanq yashar mae nga-a lawr. Miqyaer-or, nawq gaq jeq nae ganrjanr naeqlaf lawr. Aqbur yaqhaer arbof jawr-aer gar-awq ni Miqyaer-or, nawr haw tiq-awr pir sheuqghae naeqlaf laer lawr. Teumirnae, Happy Father's Day nar aqda arnan laqkhaq caer-awq laer nar, nawr mirtsaq khoertav aqda aqma maqjawr nawr nawr ngar maqdaef le beu-a lawr. Ngeur mae laf. Teumirnae, aqda aqma muiq maqmuiq khoer taq siq-aer lawr. Aqda maqmuiq mirnae aqma maqmuiq nae laer khoerdawq uqdov maqngeur. Aqda aqma muiq maqmuiq-eu taq siq. Aerkhawf ni, aqda aqma bifnaeq laf-awr nae aqda aqma, aqda aqma Miqyaer nae bifnaeq laf-awr, nar yawqha khawf zaq khawf ni lawr, aqda aqma-anr guiqlanq bif nga lawr. Nar aqda aqma jawr-eu baqdanae aqdui ha tsawrhaq pyeuflar nga lawr, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu mirnae. Nar, aqda nymr yawqha huiq lar ngae aqda maqjawr aqma maqjawr aqda aqma-or aqjox pyeuf-awq ni gardzaq garkawv khoer tiq-aer taq siq-a lawr. Aerkhawf ni, nawr mirtsaq khoertav yawdaef yadaef le khaq, aqda aqma jawr mirnae yadaef le-eu pyeuf mae aqyuif nyir deuq-a lawr. Heu nar, nawr ngar jaqmyawf jir maqmyawf janr nya. Nawr ngar nymr keuvni yawdaef daef ngar jir aqda aqma baw-eu mirnae, aqda aqma jawr-eu mirnae ngar khawf yaq pyeufle-awr nymr, ngaqbur khawf ni, aqda aqma jawr-eu mirnae aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef yadaef le-eu mae lawr. Nymr aqyawf uqma lafkhoer anrluf ngae aqyawf aqda mqtav mirkhanq urle-awq ni, aqyawf lawr, aqda aqma baw mae. Nar ngar, aqyawf mirtsaq khoertav aqda kur maqjawr-awq ni aqda Miqyaer aqbur nae jawr mae laer haeq hmq, aqyawf-anr bisiq nya mawf, bi hageuf-awr nae nuinyir maqbi nyir mawf nya-a lawr. Teumirnae ngar heulof yawkhav khav guiqlanq shar ma. Teumirnae gar aqyuif nyir tiqdeuq-a nar-a lawr, ghaqbaq baq-awr nae aqda maqjawr deuq maqaer, aqda aqma jawr gar nae ghawq-ir nae jawr deuq maqaer-a lawr. Maqngeur nar, aqda aqma jawr gar nae nuigaq maqya deuq jawr nar khawf ni, ghaqbaq baq ni Miqyaer ghaq-anr ghoe-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a lawr. Heu nar, ngaqda hawr ngaqma pyeufle-aer lawr. Iqnan aqda-anr nan aqma-anr nan janr nga lawr lawr gar ngaq ha pu jir janr mae. Heu nar, aqma nae uqshoe-anr dawv-anr le arbar pyeuf-a lawr, iqnan arbar tawq nae dawv-anr le. Nar ngar uqshoe gar laeqkav maqcaf lar-eu maeqhu lawr, laeqkav maqjanr lar maeqhu aqda jawrgar tawq nae nae, da-or laer, aqda-anr nan Happy Father's Day laer lawr. Aernae, aqda-anr nan laqkhaq caer, laqkhaq caer le da-or de laer lawr. Aerni ngar aqlaer aernaeq nga. Iqnan keuvni nar aqda-or laer nawq-anr tiqjeq maqjanr khof naeq nya nya siq laer aerkhawf ni, yawmuiq jawrshar dovdov-aer daeqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma laer lawr. Nar, aqda-anr gaq mir-a de laer aernaeq ma lawr, aqda-anr gaq mir-a lawr. Guiqlanq huiqma laer, guiqlanq huiqma laer aernaeq ma. Iqnan ngar mirtsaq khoertav yawdaef yadaef le heu, aqda aqma baqdanae khawf ni ngeur mae. Tiqjeq jav nar beu Miqyaer nae bifnaeq mirnae ya-euq nga lawr. Aerkhawf ni, mirtsaq khoertav daef ngae aqda aqma maqjawr nar khawf ni maqdaef le bu lawr lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma da-or laer aernaeq ma, gaq mir-a de laer lawr. Maeqhu paw yawmuiq jawrshar dovdov-aer, ghawqmyanrni, ghawqmyanrni Miqyaer bidaef-awr nae yawmuiq jawrshar dov-aer daeqnaeq laf da-or de laer lawr. Ngar nawq-anr tiqjeq maqya janrnaeq siq. Aernaeq nar, iqnan keuvni, iqnan keuvni ngaq da yawq khanqlanr khanqlanr-aer, ngaq jaq maqya arduq khanqlanr mae laf nar khanqlanr mae aer lawq. Aqda aqma teu-aq, arkhof khawvlar yaq, arkhof khawvlar maqkhawvlar nae-aer, maqtaf nga aer lawq. Aqjeq nar, arkhof khawvlar ni yawqha yaq mirnae khanqlanr lor jeq gaq mirnae, gaq mirnae khanqlanr ngeur mae. Iqnan keuvni ngaq jaq maqya khanqlanr mae ngaq da, maqkhanqlanr-eu aqda-or laer khawf ni aqyawf khanqlanr mae. Aqjeq mirnae nar, gaq mirnae hawr nae aqda pyeuf mirnae. Teumirnae, aergar nymrcif aqyuif nyir deuq ghaq bimawf mir-a lawq. Aqjox arkhof khawvlar khawf ni aqda aqma taq yawqha arkhof khawvlar, yawqha arkhof khawvlar lof aqda aqma khawf arkhof khawvlar bu lawr lawq. Khanqlanr-a, nar ngaq da iqnan keuvni ngar jaq maqya lawr, ngaq da-anr pyurshuir paw jir ja maqaer, aqgeu paw jir ja-awr ni tiqjeq teu nar maqcawba naeq nya lawq. Aerkhawf ni ngaq da khanqlanr yawcawr navluf, guiqlanq yawqnan navluf lawr, guiqlanq shar caw naeq mae. Nar, ngaq ardov ngaq aryuif ha khawf ni, yawqha ardov khanqlanr mae yawq. Ngaq ardov nymr arbof jawrtawq, jawrtawq garkawv yawf aer le nga jawr, ngaq ardov nymr, aqjeq lawr, MD jawr-eu ardov dovsaq tiq ghaq jawr-ir siq. Aqyawf arbof jawrtawq garkawv aqyawf interview, interview her paq mirnae lawr, aq mirnae, aqyawf laqkhaq caer mae aqda yawf. Aqyawf naeq-aer laqkhaq caw caer ma lawq. Ardov aqyawf khawf ni, ardov dovsaq pyeuf-a lawq, aqyawf khawf ni, arbof jawrtawq khoer, arbof sawq khoer paq mirnae lawr ya jawrtawq. Nar ngaq da khar ghae nya lof-aer, ngaq ha maernmr-aq yawqkhar ghae nya lof pyurshuir maqaer yawqjeq dzaq-a luf par cawba naeqlaf siq. Aernaeq nar ngaq ha maernmr ya bifkhof nae ya cawba naeq gar naeq mae. Nar teumirnae, aermawf jeq aqyuif nyir deuq yawqha saq cawq sar baw dzeur yaq jawrle dzeur-awq ni yawqha yaq teu-anr aqda aqma lawq, khanqlanr-a gaq mirnae. Nymr ngar ngaqbur aqyawf-anr khanqlanr khoer gaq mirnae lawr, khanqlanr lof-aer nar khoer navmaqtser, arlawq, Aqda Miqyaer ngae jeq arnavni gaq-awr nae khanqlanr paq nga laer, haeq heulof-aer ghaq bimawf nya arlawq nymrcif nar, nar heu, ngaqda-awr ngaqma pyeuf ma arlawq. Nar heu nar, dzeurlaf khof-anr yawbui arlawq yaerdawq kawqnymr-anr aqkaq lor janr ngae, aqda-awr ma ngar jawrgar yawkaq heu ngae aqda teu nar jawrshar maqdov muiq-a. Aerkhawf ni nymr-aq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyawf heubar nar siqlar mae, aqyawf jawrshar dovlar-awr nae, mawrdo khawf arciv shaqjir khawf arciv dawq khovlar mae. Heubar nar aqyawf jawrshar maqdov ngae, heu navmaqtser dzae-ir-euq laf. Nar, aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq tiqkhaeq-aer, Miqyaer nae lavsav taqnaeq laer ya aer nga, Miqyaer nae lavsav taqnaeq mirnae arlawq. aqda yawmuiq jawrshar dovlar-awr nae, nymrpov-aq, shaqjir khawf arciv byanlar mae. 100% dawqtawvluf byovjir mae-a nar, arciv saq arciv Miqyaer lavtaq naeq mae aer lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu nar aqda lor-aq maqma lor nae shir aer lawr. Yaerdawq khawqnymr ya jawrle-eu heu, aqda lor-aq maqlor nae shir-anr guiqlanq huiqmya laer haeqgar nae aermawf mya lawr. Ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr guiqlanq saflar paw maeq-aer, nuima ghawrmawr saflar paw maeq-aer yawqtser dzaq navluf-a lawr. Sheuqgor naeqlaf, sheuqbymr naeqlaf, maeqnaeq tsovnaeq laf-eu aqda lor-aq maqlor khawfni guiqlanq huiqmya. Ghawqmya pov nuima dzer lov ni taq-awr nae, nuima ur awq-awr nae, nuinanq nuiyu taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf mae-a lawr. Ghawqmya pov tiqpov nar beu aqdui ha nae janr-eu teu yawqha nae, aqda aqma nae noeqtaq-eu gar maqlar maqle keuv nar beu, nuima mawr taq nae yagheu daf mae lawr. Teumirnae aqda lor-aq maqma lor yaerdawq khawqnymr jawr yawqghaq navluf-eu aqda aqma pyeuf mae aer lawr. Nuima mawr taq nae, arlawq, aqcawq nae ngaeq doer aer doer gar ghawq yadaq mae. Aerkhawfni nuima mawr taq-awr nae, ngaq ha yawqghaq navluf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-euq mirnae aqda lor-aq maqlor khawfni guiqlanq huiqmya arlawq. Heu nar ngaq paeq-a arlawq. Noeqmawr mya laf laer nar, noeqmawr mya arlawq. Gar shiqsiq bala tser ngaq nar aqyawf aqda Miqyaer jawrgar or jawrler ngaq khof byanler mae. Tiqjeq maqngeur lor ngaq khof khawf byan-eu mya. Aqyawf yawduir ma-aer muiq-awr nae gaqnya aqda tiq ghaq pyeuf mae arlawq ngaq pyaq. Aqyawf maqpar jawr-eu lof khawfni aqyawf-anr noeqmuiq ma. Arlawq, aqyawf-anr noeqmuiq ma. Nar, gaq khawf gaq mya, noeq khawf noeqmuiq ma. Nar, awrjeq lawr, aqyawf-eu daefzir ngar aqyawf naeq-aer tiqkhaer khaeq taef-aer ya jawr taf lawr khawfni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Aqyawf nuinanq nuiyu duimaf taqnya, nuima paelar-eu ngaq lor nuima paelar-eu maqkawr-aq. Nar, nuinanq nuiyu taq nae ngaq-anr caqcaq ni or naeqlaf-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Aqyawf maqngeur nar maqngeur, ngeur nar ngeur laer lawr ghawqmya jeq aernoeq naeqlaf-eu mae. Yawduir ma-aer muiq-eu cawq arlawq, cawq khawf ngeur-awr nae, yawduir ma-aer gaqnya aqda tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Teumirnae aqyawf nae yamawr joer-awr nae yabar dzaq-awr nae aryamq tiq aer lafkhoer yawf aqda Miqyaer jawrgar or jawrle lawr khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq baqdanae ngar aqyawf nae yamawr joer-awr cawqya cawqtaf-awr nae Miqyaer bisiq tsawrhaq maeqshi byacaevni shawrjaevni oermr bar dzaq-awr nae Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq yamiq tiq ghaq jawryaq-euq mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae ngaq paeq ya arlawq aqyawf aqyawf-anr myaqmyaq tiqpav aqyawf-anr siqnya tsawrhaq aqyawf nuima aqjox ghae laer khawf siqnya mae arlawq. Teumirnae nymrcif aqyawf maqjawr lof khawfni maqpar jawr-eu lof khawfni aqyawf-anr noeqmuiq ma laer heulof-aer naeq mawf jeq khawfni ngeur ma arlawq. Teumirnae ngar nya mar ya-eu daefzir arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu nar ngaq bur arlawq aqyawf yawzaq-anr ngae nae, aqyawf daefle-awr yawzaq-anr ngae nae, aqyawf yawzaq-anr ngae nae Miqyaer nae hawsav naeqlaf arlawq ngar nya mar ya. Khaqdzerzaq maqjawr, aqbur yaq ardov aqda maqpar jawr lawr ni Miqyaer-aq, miqcoeq miqma-euq khaqdzerzaq pyeuf-eu naeq-awr pyeuf ma laer, yaerbof laf Irsaqyar sanqbof lafkhoer byacaev aertaq mae arlawq. Teumirnae Miqyaer hawpir naeqlaf-awr, aqbur yaq gharduq nae aqda Miqyaer pyeuf mae arlawq. Ngar nya mar ya gharduq khawf, muiqdui dui-eu aqda Miqyaer aqda pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqbur yaq nymr aqyawf yaq-anr ngae nae tiqnan sar tiqnan arlawq, tiqsiq sar tiqsiq, tiqjaw sar jaw, tiqsiq sar tiq, tiqkhof sar tiqkhof lawr. Aqyawf huiqlar-awr nae, teu nar, nyiq bar tiq bar nar tser maq-aer, tiqnan khof tser maq-aer aqyawf-anr dawqdae sheuqghaq ir-eu arlawq. Jeqzaq jawrdur sheuqghaq ir-eu aqyawf yawduir ma laqkhaq caer mae. Gar tser maq-aer dawqdae ghaq ir gar cawba naeqlaf-eu, cawba naeqlaf-eu, cawba naeqlaf-eu, aqyawf paeqya khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Yawduir ma-aer hawsav naeqlaf-euq mae. Nar, tiqnan khof lafkhoer aqyawf arbof jan danqbae ir-euq heu nar aqyawf huiqlar mae lawr, ngaq khof byan kar mae, aqbur ya aqyawf tser siq ba nar aqyawf ngaq khof byan mae. Awr ni ngaq khof lof maqdov aqyawf mawrdo yawhuiq-aq dzaq gar arnav gaq maqsiq ngaq bur tiq ghaq jawr-eu lawr. Maqya dzaq nar ngoer-a. Ghaqmae laer nar ngoer-a, aqcawq yaq nar maqdzaq nga laer lawr. Dzaq-awq laer yarkhaer ngaq bur nar maqngeur-a lawr, taqpar dzaq bur-a laer yadae nar. Nar teumirnae aqyawf ngaq khof lof maqdov-a lawr, ngaq khof tser siq ba lar-awr byan-a siq. Mawrdo kof khof siq khof lof dur laer mawrdo yawhuiq mir-aer. Nar aqjox lawr khawfni ngaq bur yajawr Miqyaer nae bifnaeq laf muiqdui dui-eu yaqmiq lawr, arpoeq baw duidui-eu pyurshuir shaer nae maqyaer caev nya-eu yaqmiq pyeuf ma lawr. Ghawqmya pov aqyawf khawf yagur khawf jav, yadaeq khawf jav, yaaer khawf jav mir-a lawr. Aerkhawfni aqyawf maqjawr lawnmr-a laer Miqyaer, Miqyaer-or laer aqyawf khaqlo ngae Miqyaer-awr guiqlanq huiqma laer nae bifnaeq laf yaqmiq gharduq guiqlanq huiqma. Nawq gharduq ngaeqdan yaqmiq bipyeuf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de laer lawr. Miqyaer-or nganyaf maqyaq-anr gaq naeqlaf-awr nganyaf maqyaq geufmawf nar maqtser aqjeq loq nga laer Miqyaer nawr siqnya-awr nae bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma laer lawr. Yawjawr nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawr ngaq daefzir. Nar ngaq bur ghaq gharduq khawf guiqlanq huiqmya. Aqyawf-anr, aqyawf jir aqyawf guiqlanq nae, aqyawf guiqlanq huiqdui dui-a jav duidui-a lawr. Aqyawf-awr kharmawr-eu tsawrhaq gaq mae. Nar, teumirnae aqdui-aq daefzir lafkhoer yaqmiq yaqyo tawq-aq Miqyaer nae bifnaeq laf huiqdui dui-eu lafsawq pyeuf-awr nae muiqdui dui-eu lafsawq pyeuf nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae nawq ngaq daefzir gaq-eu lafkhoer yaqcuq nga yaqcuq. Ghawqmya pov nuima lawr coeqteuq coeqteuq lar jav mir-a nar jav mir-a aqyuif aqnyir deuq aerkhawfni gaq-eu jeq teu nae mq nar maqbae le nya nya. Teumirnae arlawq, heu nar ngaq bur, heugar nae heughaq nar, Aqda Miqyaer lawq, daefzir lafkhoer muiqdui dui-eu Aqda arlawq, muiqdui dui-eu Aqda Miqyaer. Iqnan ngaq-anr taev gaq meuq-eu aer gar nymrcif gar ngaq nae tiqkawv lof aqyuif aqnyir yawjawr-eu aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer gaqdui dui mae arlawq. Teumirnae Miqyaer lawq, aqyawf nawq-anr ngaq-anr gaq mirnae aqyawf yaqyo tiq ghaq taef khawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr mirtsaq khoertav bi oe-awr, nawq ngaq iqbax gharduq kamq shir-awr, smq nan smq minav ghofdaef lar-awr nae, hae iqnan keuvni daefluf-eu Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf tsawrhaq yawqghaq navluf daefzir lafkhoer, haegar Miqyaer Aqda Miqyaer-eu zaq pyeuflar-eu. Iqnan nawq ngaq daefzir lawq, nawr dzeurlaf ngae aqjox taef-a lof khawfni Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur hageuf nae nae taf nar, Aqda Miqyaer nuigaq nae yoer-anr le-awr nae, nawq ngaq daefzir lawq, Aqda Miqyaer teu haw tiq ghaq bi sheuqghae naeqlaf nga aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae haegar nymrcif heugar lawq, aqyuif aqnyir deuq heulof-aer narhaq mawf mir-a. Aqda Miqyaer-euq nuigaq nawr yadzeur ma laf? Nawr yadzeur ma laf? Aqda Miqyaer nuigaq heu, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu yawqghaq nav-eu daefzir lafkhoer, Miqyaer-euq nuigaq teu yoer-anr le mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq nymrcif. Ghaqbaq mqbaq ni Miqyaer lafkhoer zif-awq. Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq nar-awq, nuima panr nae hageuf lar-awq laer heulof-aer kurcawq mawf mir-a arlawq. Miqyaer-aq, maerpyawq heu nyir maqtser-a arlawq. Yawqghaq navluf-anr tiqkawv dini gaq-eu Aqda Miqyaer pyeuf mae. Aqdui aqcawq aqyaf nar beu ya oe nga jawr nar tiqpov nar lawq, maerpyawq heu nyir tser lof ghawqdur dur tiqjeq ghae nya ma yadeuq, sar sar tiqjeq ghae ni arni aqda maqbav jir lawq. Ya yawqghaq nav ngaq jawr nar ngaq aqluf tiqkawv dini gaq mae laf nar, gaq mae de. Aerkhawf ni, ya ngaq jawr-eu teu tiqpov law nar, maerpyawq heu nyir tser lof-aer aqda aqma janrnaeq laf nya-eu jeq jav nya arlawq tiqpov nar lawr. Teumirnae, heu mirtsaq khoertav naeq nae aqda aqma ghaenya-awq ni Aqda Miqyaer-a lawq. Nawr armyaf jawr nar armyaf ghaq maerpyawq heu nyir maqtser ni tiqkawv dini gaq-eu Aqda Miqyaer pyeuf nga arlawq. Heulof ghaq bifmawf mir-a. Teumirnae Aqda Miqyaer-euq nuigaq-anr hageuf-awr nae yawdaef daef-awq laer heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Haeqgar Erpersu sanqbof deuvma 6 deuv-aq 1 lafkhoer lof-aer taq, zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer yawqha-euq aqma aqda-eu aerdawq narhaq geuf-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu-aq tsaq-euq mae. Haeqgar yaerbof heudeuq dawqma zaqdeuq-or laer kurtaq lawq. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer Yawqha-euq aqda-euq aerdawq, yawqha aqma aqda aerdawq narhaq geuf-awq. Aqda aqma aerdawq ya narhaq nga. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer, aerlef nar Miqyaer-euq nuigaq nawr ngar hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu tsawrhaq daefzir lafkhoer Miqyaer gaq jeq deuq anr le-eu nar, aqda aqma-anr aerdawq, aqda aqma aerdawq narhaq-awr nae yawdaef daef-eu teu lawr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf nga. Tov ngeur nar mar-iq, Miqyaer nuigaq maqya nar aqda aqma aerdawq maqnarhaq laf nar dawrnaeq nar tov ghawqshar noeq nya mae lawr. Haeq ler, tiqpov lawr nar, yawqjir tiq yawqjir nav lafkhoer, aqda Sanqpaq Miqyaer-euq nuigaq maqhageuf yawqjir lafkhoer nar, aqda aqma-anr jir yawqjir yawqjir nan laer aermawf maqngeur lawr. Aqda aqma khawf yawzeu maqbaw ni ghawqmya jeq ngaeq khof caer khof byaerdzae-awr nae, khoerbav arsaq saq-aer ngae arkhof khof-a ngae khoerbav aqcawq tsawrmawq mawq lar-eu dawqcu mae lawr lawr. Heugar keuv sheuq taq-aer nya nga. Nawr, nawqda nawqma-anr tov lor janrnaeq nar, nawq-euq daefzir khawf nawq yaq nawq-anr tov janr khof lar-a lawr. Khoerpav yawqha aqda aqma teu zaqngaq ghaq-anr cu huiq cu huiq cu laf ngae, zaqngaq ghaq teu aqda aqma-anr maqcu khof nya-eu lawr. Arkhof khof lar myav nuima mawr aqda aqma-anr lawr, kharngaeq mawf ngae, arsaq saq-aer ngae ba, arkhof khof lar-eu jawrduq sheuq taq-ir jawrduq jav mae lawr lawr, gar sheuq taq-ir nga. Nar aqda aqma teu shar shar yawghae nga. Nar nawr tov lor janr, nawr jir aqyawf tiq lof taef arkhof tov maqghae beu arlawq, arkhof khawvlar beu khawvlar beu. Arsaq saq-aer ngae yawqha arkhof khawvlar yawqha mawrjawr yawqha zaq, yawqha nae aqda aqma janrnaeq lof-aer yawqha zaq khawf yawqha-anr par janr khof lar nga. Yawqha khawf arsaq saq-aer ngae ba, tsawrmawq deuq jawrduq-anr yaq yawqha yaq teu sheuq taq-ir nga. Aqjeq mirnae, yawqha khawf aqda aqma-anr lof janrnaeq mae, yawqha yaq khawf yawqha-anr lof janr khof lar. Teumirnae zaq teu maqhaw taq maqngeur nga arlawq aqyuif nyir deuq. Zaq teu aqda aqma lawr yawqha gaq-anr nae cawq nar, yawqha jir aqda aqma-anr yawbaw baw-aer aqda aqma aerdawq nar aqda aqma-anr cu saef deuq yawqha yaq jir arsaq saq ngae yawqha gaq-anr nae cu saef naeqlaf nga arlawq. Teumirnae aqdui aqhaeq gar Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqma aqda aerdawq narhaq keuv-eu nae yawdaef daef kar-eu nae khoerlof-aer janr-eu nar, heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer nuima tsaq jeq nar heu-aq Miqyaer geufmawf-eu jeq pyeuf. Aqda aqma-anr yawzeu baw nar, yawzeu baw lafkhoer gaq mirnae yawzeu baw, gaq mirnae cawba, gaq mirnae hawpir naeq-eu yawqjeq navluf anr jir mae arlawq. Nar aermawf jaq, zaqdeuq Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laer jeq mirnae nar, Miqyaer-euq nuigaq jeqtser maqya nar, aqda aqma-anr arlawq gaq-eu aerdawq narhaq-eu teu ghawqmya pov-eu gardzaq gawrjav ngae lawq. Miqyaer-euq gaq jeq jeqtser maqhageuf taq nar aermawf jaq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqhageuf taq nar lawq, nuima teu aqjox paq nga, tsawrhaqzaq nuima teu, tsawrhaqzaq nuigaq teu yawdui baw nga. Nar nuima teu jir yawdui baw nga aermawf jaq, nuima maqpar mawrcaer maqmar nar lawq, aqjeq-awq ngaeqdov aerdov laf lawq. Aerkhawfni Miqyaer-euq lafkhoer Miqyaer gaq jeq-aq yawdui maqbaw nga, li-eu maqbaw nga. Arlawq, arsaq saq-ir ngae keuvni gaq-eu Miqyaer pyeuf mirnae lawq, yawqha heu Miqyaer-euq nuigaq hageuf taq nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nae, aqda aqma aerdawq narhaq nae yawdaef daef nar, aqjeq keuvle nga nar, nawq-eu ngaq daefzir guiqlanq teu Miqyaer lawq khoerka naeq le. Maqaer jircoer guiqlanq byankhar ir-awr, yawqha taef-aer guiqlanq za maqngeur, aqcawq-anr khawfni guiqlanq teu yoerkhar ir nga lawq. Aermawf jeq yawqha Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer aqda aqma aerdawq narhaq nae yawdaef daef ngae tiqjawr, yawqha zaqzir khawfni guiqlanq za-awr nae, yawqha zaq khawf yawqha gaq-awr nae, yawzeu baw-awr aerdawq narhaq naeqlaf nga lawq. Nar, aqdui ha yawqha lawr, aqda aqma-anr gaq-awr nae hawsav naeq hawpir naeq teu yawqha zaq khawf yawqha gaq-awr nae hawsav naeq hawpir naeqlaf nga. Teumirnae nymrcif haeq laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Aqda Miqyaer-euq nuigaq-anr diqtser ya-awr nae diqtser hageuf-awr nae, yawqha zaq-eu maeqshi lawr, aqda aqma heu aqjox daef nga zaqdeuq dzawgeuf mirnae, daefmaeq daefmawr naeq ngae tiqjawr aqkar tiqnan, yawqha khawf arkhof khawvlar ngae tiqjawr yawqha zaqdeuq yawqha-anr gaq-eu lafkhoer yawqha aerdawq nar nae hawtiq hawpir sheuqghae naeqlaf nga lawq. Teumirnae nymrcif heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Yawqghaq navluf arlawq, yawqghaq navluf Aqda Miqyaer nuigaq hageuf-awr nae aqda aqma-anr yawzeu baw baw-aer daef-eu tsawrhaq guiqlanq za-eu Miqyaer nuima tsaq-eu Miqyaer dawq narhaq-eu khawfni ngeur mae lawq. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer Yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq narhaq geuf nawmaf khoerlof janr, heu-aq Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Heu-aq Miqyaer nuima tsaq-euq, nawr nawqda aqda aqma aerdawq narhaq-awr nae yawdaef daef nar, Miqyaer nuima tsaq-euq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mr-eu mirnae arsaq saqlaer ngae-aq, nawr guiqlanq maqza ni maqcaev dzeur nya lawr. Aqjeq mirnae, nawr Miqyaer aerdawq narhaq-awr nae mrcaw-euq mirnae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, yawqha navluf-anr ghaq bif mawf mir-a. Ghaq, aqda aqma-euq aerdawq narhaq-awr, aqda aqma-anr gaq-eu lafkhoer, aqda Miqyaer-anr gaq lafkhoer aqda aqma aerdawq-anr narhaq-awr nae, aqda aqma-anr gaq-awr nae, Miqyaer aerdawq narhaq nar-aer daef davlef kar-eu laer heulof-aer, aqyuif nyir yawqha navluf heulof-aer ghaq bif mawf mir-a lawr, ghaq bif mawf mir-a de lawr. Ngar comment tiqpov gaq, saqlaqma-or, jawrsar maqdov nya guiqlanq sharcaw naeqlaf-euq de. Eude, eude guiqlanq sharcaw naeq ma de. Uqduq nar nya, ok kar. Uqduq nar nya jeq de. Guiqlanq sharcaw naeq ma de. Guiqlanq huiqma de. Haleluya, ghaqza lar duidui mya saqlaqma-or de. Guiqlanq huiqma de arlawr. Kurlawq aqpoeq maeqnae ghoer ni ya bif bya. Maqler-e, armaqngaeq maqnae nawq aqpoeq maeqnae ghoer nar, kaqnar taf bae pir ma ba. Pirlawq aqceq taq-iq maqler aqpoeq maeqnae pyaq lor-a ma. Aqdui dawqgar pyaq doer ya maeq sawq-a ma. Yawqjeq ma le lor. Yawqjeq ma le nawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, yawqha navluf heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Haeqgar nymrcif ngaq naeq-aer, laeqkav-eu gar jawr-eu aqyuif aqnyir tiq ghaq lawr nar, oermr bar dzeur-eu deuq khawf jawr taef-a lawq, oermr maqbar-eu deuq khawf ni jawr-eu paq. Bar dzeur-eu deuq nar khawf ni tiqdeuq nar bar dzeur ghaq nae yaq maqjawr le deuq khawf ni jawr dur. Maqngeur nar-awq ni bar dzeur nae yaq jawr-eu deuq khawf jawr taef-a lawq. Haeq laer ghaq bif mawf nya. Nymrcif oermr maqbar siq nar khawf ni Miqyaer lafkhoer guiqlanq shar-eu lawq. Maqbar siq nar khawf ni nymr yawqha aqda aqma nae ya jawrluf nar khawf ni tiqnan yawqha khawf aqma pyeuflar aqda pyeuflar ngae tiqjawr, aqlawq yawqha-anr gaq-awr nae aerdawq narhaq naeqlaf-eu zaqmiq zaqyo Miqyaer lawq bifnaeq laf mae arlawq. Nar teumirnae yawqha aqda aqma gaq-awr nae, aqda aqma aerdawq narhaq-awr, Miqyaer-euq aerdawq narhaq nae yawdaef daef caw nar arlawq, Miqyaer guiqlanq teu nawr ngaq daefzir-anr keuvle mae. Nar, bar dzeur nae yaq maqjawr le deuq nar khawf ni arlawq, nyiq paw aqda aqma laer jawr nga lawq, khaqdzer aq paw aqda aqma, yaqmiq aq paw aqda aqma arlawq, nyiq paw aqda aqma luf tiqkawv dini yagaq nga arlawq. Janrnaeq nar lawq tiqkawv dini ya janrnaeq nya nga arlawq. Nar, aqjeq mirnae nar, nyiq paw dzerdzaq-anr luf-eu aqda aqma-anr gaq-anr nae janrnaeq ngae tiqjawr lawq, Miqyaer guiqlanq teu jir zanqler par yamawr nga arlawq. Aerle nar, aqbur aqpaw aqda aqma, aqbur aq nar yawqha aqda aqma taef-aer janr ma, aqli aq nar yawqha aqda aqma nae janrnaeq mawf nar, khoer-aq maqtsaq nar, arsaq saq ngae yawqha yaq yalar ngae tiqjawr yawqha yaq ghawrni, nawr khawf khawf nae, yawqha yaq cawq sar baw ngae, nawqda nawqma-anr maqjanr nae ngaqda ngaqma janr nae ma heulof pyeuflar nga arlawq. Teumirnae, nawr ngar yurdzaq shaw nar nyiq paw aqda aqma taq nawr ngaq-euq aqda aqma pyeuflar nga arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bimawf mir-a de arlawq. Nar, yaq jawrle dzeur-eu deuq nar khawf ni, yaq jawrle dzeur khawf ni aqda aqma jawr siq beu lawr lawq. Aqjeq caer, ngaq nar beu ngar ngaqbur tiq ghaq jawr nga aerkhawf ni ngar aqda aqma jawr siq ngaqda ngaqma jawr ma lawq. Teumirnae aqda aqma aerdawq narhaq-awr nae aqyawfmaf khanqlanr, aqyawfmaf maqbi khanqlanr ni ngar yaw aqgar jawr-awq yawmuiq muiq-aer yaq jawr nya nga. Aermawf-eu jeq-aq, maqngeur jeq garma can, maqngeur jeq mr maqngeur. Miqshaer-eu lafkhoer aqgar jawr-awq ni aqda aqma maqya khanqlanr ni, maqkhanqlanr-euq ghaq da-awr de, maqkhanqlanr-euq ghaq ma-awr de laer lawr. Haeq heulof-aer aqyawfmaf nuima taq coer-awr nuisar zani haeq gar, aqda aqma nae maqya jawr-eu lof khawf ni nawr nga lawq yawmuiq muiq-aer yadaef yajawr nga. Aqjeq mirnae nar, aqkar tiqnan nymr ngaqbur teu ngaq nae jawr nga nae aqkar tiqnan aqyawf huiqlar nar-awq ni, aqyawf arbof jawr ngae aqyawf tiqgar ngar tiqgar yajawr-eu aryamq javlar nya mae arlawq. Heulof pyeuf-aer ngae aqyawf maqngeur kar maqcan ni, ngar iqnan Miqyaer lafkhoer siq-euq le. Aqyawf daefzir khawf ni Yeqsur Kali za-awr, aqyawf tiqgar par yajawr-eu lof khawf ni aqyawf arkhof 20 khof laf, 30 khof laf aqyawf tiqgar par yajawr-eu lof khawf ni Miqyaer lafkhoer siq-awr, aqyawf garma Miqyaer garma can-awr nae yawdaef daef khoer, iqnan ngar Miqyaer lafkhoer siq-awr nae daef-euq lof-aer ngaqbur aqyawf khawf aqyawf huiqlar-awr nae, aqyawf tiqgar par yajawr ir lof khawf ni, Miqyaer aqyawf-anr sheuqmaeq-awr, aqyawf Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr Miqyaer aerdawq narhaq-eu yaqmiq pyeuf mae laer ngar jan ma arlawq. Aqjeq mirnae ngar iqnan ngaqda ngaqma nuima maqsar, ngaqda ngaqma khanqlanr paq-aer maqngeur jeq janr janr can nmr maqngeur arlawq. Miqyaer lafkhoer ngaqbur-aq, or Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer gar mrluf mirnae aqyawfmaf laqkhaq caer mae nar laqkhaq caer mae. Teumirnae jan ma arlawq nga, ngaq-euq daefzir ngaqbur-eu ngaq-euq daefzir hawr nae ghawqmya jeq dzawgeuf mae. Teumirnae zaq teu aqda aqmar hawr nae dzawgeuf nga. Ngaqbur ngaq-euq daefzir hawr nae dzawgeuf laer ngaq-euq daefzir maqngeur jeq arlawq, garma-anr can maqngeur. Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr Miqyaer-euq guiqlanq shar Miqyaer jaceuq ngae tiqjawr, ngar aqda aqma-anr dawqpov kaf gar pov nmr yawqkhar maqjav arlawq nga. Dzeurlaf ngae nawr-aq, ngaeqkhof haw jav mya laf nar ngaeqkhof haw nmr-aq jav mya arlawq. Aerkhawf ni dawqpov kaf gar teu nar povpov-eu nmr maqanr. Nar ngaqbur teu aqyawf aqpoeq aqbawr-anr, nymr aqyawf aqpoeq mawr, aqpoeq aqbawr yamawr nga lawr arlawq. Ngar aqda aqma kur-awq ni aqyawf aqpoeq bawr kur nga lawr. Nar gaq-awr nae aerdawq nar-awq lor, aqyawf daefzir khawf tiqnan-aq huiqlar ngae khawf meuq-a. Aqyawf aqma-euq aerdawq narhaq-awr nae Miqyaer-euq garma-anr can yaqmiq pyeuf mae laer ngar jan ma arlawq. Miqyaer lafkhoer khawf anaeq taq ma. Ngar nyamawr ya daefzir Miqyaer lafkhoer jav mae arlawq. Teumirnae aqyawf yawqjawr navluf ya uqsawq tur nae nar aqma jeq janr nga, aqma jeq mr nga laer lawq. Aqyawf nanrni ya hawmawr mae. Teumirnae uqsawq tur-eu nar aqbur aqma aqda Miqyaer laer aer-a de laer nar aqyawf euq laer mae. Iqnan aqma aqda Miqyaer laer aer gar ya jaceuq nga de nar aqyawf euq laer mae. Aqyawf hawmawr luf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bif mawf mir-a. Yawqha zaq-euq lawr, yawqha khawf aqda aqma aerdawq narhaq-awr nae, Miqyaer dawq narhaq-awr nae mrcaw daefcaw-euq mirnae, yawqha zaq khawf ni lawr, Miqyaer-euq dawq narhaq-awr nae yawqha-anr gaq-awr nae yawqha nae maeqnaeq tsovlaeq nawr yadeuq hageuf coer nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq arlawq, nymrcif ngaq nae lar pawjawr aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Nymrcif nar yawqha navluf-aer haeq laer aernaeq mawf mir-a. Aqda arnan laqkhaq caer-awq laer Happy Father's Day laer aernaeq mawf mir-a de. ဖခင်များနေ့မှာ အားလုံးပဲ ပျော်ရွှင်ချမ်းမြေ့ပါစေလို့ တကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ ဖခင်များအားလုံးကို ဂုဏ်ပြုပါတယ်။ Aqda yawqha navluf-anr yawzeu baw ma de arlawq. Teumirnae yawqha aqda aqma gaq-awq arlawq. Gaq lafkhoer aerdawq narhaq nae Miqyaer dawq narhaq nae yawdaef daef-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Teumirnae haeq nymrcif heugar arsaq saq yawduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Uqshoe uqduq nar nya laer khawf ni aernaeq laf-euq mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Gar nymrcif laer paw yamawr joe aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Haeq aqda arnan lafkhoer Miqyaer-or, nawq nae bifnaeq laf-eu bur-eu aqda aqma arduq khawf guiqlanq huiqma. Haeq aqda khawf ni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer maeqhu paw laqkhaq caer yawdaef nyani, aqda-awr aqma tiq ghaq tirghaq gaq-awr nae tiq ghaq tirghaq cawba cawba laqkhaq caer caer daef nae nawr jawr nae siq naeq siq. Haeq aqbur daefzir khawf Miqyaer-or, aqda aqma aerdawq narhaq-awr, Miqyaer-or, Sanqpaq Miqyaer dawq narhaq-eu aqda aqma aerdawq narhaq-aer aqbur ya khawf yawpar nawq garma can maeqnaeq tsovni-a. Aqma khawf pyeuf laer aqda khawf pyeuf nawr jawr nae siq naeq sar jeq pyeuf Miqyaer-or, nawq jawr-aer lavcaeq sar ma. Haeq gar nymrcif laf-aer pawpav aqbur nae jawrluf-eu yawqha nav daefzir khawf ni Miqyaer nawq gaq jeq saerkar nae aqda aqma aerdawq narhaq-awr, Miqyaer-or, nawr nuima tsaq lof-aer nuikhanr shir lof-aer daefnya ni mrcaw nya ni nawr jawr nae siq naeq siq. Haeq gar nymrcif uqduq nar nya laer bofdav laf-eu haeq gar aqyawf daefzir khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Aqgeu jirjav nar haeq nymr nae nawq-eu baoq heu-aq laftoeq jir-awr nae uqduq nar-eu Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler. Haeq Yeqsur tsawrmyanr meuq nae dawq bif ma. Miqyaer-or, haeq nargawr lavsav taqnya Yahweh Rapha, nargawr lavsav taqnya Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae haeq uqduq nar heu Yeqsur tsawrmyanr meuq nae taqler-awr nae, haeq nymrcif yawkaq ngae tiqjawr yawqpar nawq dawrmawq nymr bo yawkaq nyiq sawq turdov lar ngae, uqduq nar heu taqler lawqka ni jav mae laer jan ma. Miqyaer teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma. Haeq gar nymrcif aqbur daefzir maqaer, nymrcif haeq gar laf-aer pawpav tiqkawv lof aqbur nae jawr aqyuif aqnyir yawqha nav khoertav-awq nae nawq jawrgar nae nuisar-eu laqkhaq caer jeq nawr dawvlanq nae siq shaer nae saer sar jeq pyeuf ma. Haeq gar nae ya naq-awr nae Miqyaer-or, haeq nymrcif lafkhoer gar nae naq-awr nae aqkar jawr khawf ni tiqkawv lof parya mawr jir ngae deuq-awr nawq yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq bif-eu ghaq maqaer ghaq yurgeuf yawqha daefzir mae nawr gaq mr nae siq. Nymrcif aryaq heu nawq bae-eu caer arsaq geuf nawr jawr nae saer naeq mae khawf guiqlanq ma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shawr-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nar ngaq-euq รายการ heugar saq ma arlawq. Aqkar jawr parmawr joer ma arlawq. Nyiq sawq nar รายการ ปกติ jav mae arlawq. Aqnyir saqlaq ma deuq aqnyir saqlaq daef lar nae yamawr joer taef-a. Tiqjawr jawr lawr ni รายการ ปกติ jav mae arlawq. Teumirnae nymrcif nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma arlawq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Yawqha navluf uqcif yawmuiq. Yawqha navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Yawqha navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Aqdui Miqyaer garma Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma. Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Aqdui Miqyaer garmanr jawrni, Miqyaer aqdui shawrghae laf taef-a. Miqyaer zir mr-anr dawr ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawq dovle taef. Aqdui Miqyaer garmanr jawrni. Welcome to Israel. Yes, friend, come visit Israel. There's nothing to be afraid of. It is beautiful, peaceful. Here we are at Nazareth, where the place Jesus grown up, and it is beautiful. Come and visit Israel. Yay!